وربي الذي جاءنا بالهدى والعلم والتزكية والذي علمنا الأدب مع الخالق ومع الخلق سيدنا حبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana berada di satu tempat yang kita tidak melihat pada tempat ini hanya sekedar dinding ataupun besi ataupun kaca ataupun karpet ataupun apa yang nampak daripada segi fisik. Kita dididik melalui ajaran yang dibawa oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk melihat sesuatu bukan hanya daripada sudut pandang fisik, akan tetapi melihat kepada konten dan isi yang tersimpan di dalam apa yang kita nampak dalam bentuk luaran. Kita berada di sebuah tempat yang dahulu 14 abad yang lalu ada sebuah tempat yang mungkin tidak sebesar tempat ini. Ada sebuah rumah yang tidak sebesar rumah ini. Akan tetapi daripada rumah itu, apa yang ada diajarkan di dalam cahayanya, sinarnya, keberkatannya, manfaatnya sampai kepada seluruh dunia, yaitu rumah seorang bernama Al-Arqam ibn Abil Arqam. Merupakan madrasah pertama yang dilakukan oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sistem pengajian beradab dan beristisna di rumah Al-Arqam ibn Abil Arqam. Di rumah itu baginda mengajar dalam keadaan ditekan, dalam keadaan dipulaukan, dalam keadaan bersembunyi untuk menaburkan mutiara-mutiara ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sahabah pun yang datang juga senyap-senyap bersembunyi karena sekeliling tidak mengizinkan kepada mereka untuk bebas dan tidak mendapati gangguan untuk datang ke rumah tersebut untuk belajar ilmu. Akan tetapi daripada rumah itu yang kecil, daripada rumah yang para sahabat mendapati kesusahan untuk datang, daripada rumah yang menjadi sekolah dan madrasah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam tersebar daripada rumah itu, daripada hanya beberapa gelintir orang sahaja menjadi berpuluh orang, menjadi beratus orang, menjadi beribu orang, menjadi sampai hingga hari ini adalah lebih daripada 1 bilion. Ini baru yang ada, belum yang sudah meninggal dunia. Kesemuanya itu adalah hasil daripada penaburan ilmu daripada sebuah rumah yang cukup sederhana. Berbandingkan dengan apa yang kita ada di zaman kita sekarang ini, dengan kemudahan yang ada, keselesaan yang ada, tidak takut untuk kita belajar, tidak perlu untuk bersembunyi. Guru ada yang datang untuk menaburkan mutiara ilmunya. Segala jenis kemudahan tidak ada. Ingin dibandingkan dengan zaman itu adalah keadaan cukup jauh berbeda. Maka yang penting daripada melihat kepada tempat seumpama ini adalah melihat kepada apa yang ada di dalamnya, Al-Quranul Karim, ilmu, adab, tazkiyah sebagaimana disebutkan tadi oleh Ustaz Muhammad, yang itu adalah merupakan warisan dan metode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam membawa ajaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala
dalam Al-Quranul Karim dan menyuruh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta akan satu permintaan yang memintanya atau isi permintaannya Allah yang bagi tahu. Yani Nabi disuruh berdoa meminta sesuatu, tapi sesuatu yang diminta itu yang bagi tahu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dengan permintaan itu yang diajar oleh Allah, Allah bagi apa yang diminta. Yani Allah tidak langsung bagi kepada Nabi. Nabi disuruh minta lalu dibagi. Apa yang diminta oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Adakah Nabi meminta jawatan? Adakah Nabi meminta kebendaan? Adakah Nabi meminta kekuasaan? Adakah Nabi meminta keselesaan dalam hidup? Adakah Nabi meminta banyak harta? Harta ditawarkan oleh Allah, beliau tak nak. Arada alayya rabbi an yaj'al batha'a Makkah dhahaban. Tuhanku menawarkan kepada aku untuk dijadikan padang pasir Mekah ini nak dijadikan emas, nak diberikan kepada aku tanpa dikurangkan kedudukan aku dan maqam aku di sisi Allah, aku tak mau. Kalau akan ada di dalam harta itu adalah satu nilai yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi pasti akan terima. Kalau pada harta akan terangkat derajat seseorang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi akan tidak menolak tawaran Allah. Kalau pada kuasa ataupun kepada hal-hal kebendaan itu terdapat satu kedudukan yang tinggi di sisi Allah, Nabi akan minta kepada Allah. Tapi Nabi menolak. Nabi berkata, saya nakkan satu hari kenyang untuk bersyukur, satu hari lapar untuk bersabar. Kehidupan yang begitu penting dalam prinsip Rasulullah dengan Allah untuk bersabar dan bersyukur. Tapi apa yang diminta oleh Nabi? Ianya bukan harta, ianya bukan kuasa, ianya bukan rumah yang mewah, ianya bukan hal-hal yang kenikmatan dunia. Tapi yang diminta adalah ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Katakan wahai Rasulullah, yang suruh Allah Subhanahu Wa Taala, apa? Zidni, tambahkan kepada aku, yakni Rasulullah. Minta tambahan apa? Ilmu. Nabi yang tahu tentang pelbagai macam jenis ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Zahir ilmu dan batin ilmu, Nabi tahu. Beberapa perkara yang gaib pun diberitahukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Akan tetapi pada masa yang sama masih memohon kepada Allah supaya ilmunya ditambahkan. Wa qur rabbi zidni ilma. Tambahkan kepada aku itu ilmu. Sebab dengan ilmu seseorang akan terangkat derajatnya. Dengan ilmu seseorang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan ilmu seseorang itu akan menaburkan manfaat untuk orang ramai. Dengan ilmu seseorang itu akan mendatangkan kebaikan untuk dirinya dan juga orang lain. Hanya dengan ilmu sahaja. Bila mana ada sesuatu yang lebih berharga daripada ilmu, pasti itu yang diminta oleh Nabi. Karena Nabi tidak akan meminta sesuatu tidak bermakna. Tapi oleh kerana tiada yang lebih berharga daripada ilmu, maka itu yang diminta oleh Nabi. Wa qur rabbi zidni ilma. Setelah Nabi minta, baru diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa 'allamaka, Allah mengajarkan kepada engkau wahai Rasulullah, ma lam takun ta'lam, ilmu yang kamu tak tahu. Setelah apa? Setelah minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wa kana fadlullahi 'alaika 'azima.
Dan anugerah Allah kepada kamu itu, wahai Rasulullah, azimah, besar, agung, mulia. Apa anugerah itu? Ilmu yang diberi oleh Allah kepada junjungan Nabi besar Muhammad SAW. Maka adalah akan tersilap jalan kalau seseorang mencari ilmu untuk mendapatkan harta. Akan tersilap tujuan kalau seseorang mencari ilmu untuk mencari kuasa, akan tergelincir daripada jalan yang benar. Bila mana seseorang mencari ilmu untuk mencari kemewahan, tapi orang yang punya ilmu mempergunakan harta, orang yang punya ilmu itu akan mempergunakan kuasa, orang yang punya ilmu itu akan memanfaatkan kebendaan untuk kebaikan dengan dasar ilmu yang dimiliki. Tapi bila mana ilmu digunakan untuk kebendaan, maka orang ini akan tergelincir daripada ilmu yang dimaksudkan yang membawa kebaikan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan ilmu itu adalah umpama lampu suluh yang menerangi seseorang untuk tidak tergelincir di dalam jalan. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, man arada dunya fa'alihi bil ilmi. Siapa yang nakkan dunia, yani ilmu dunia, maka dia pun perlu dengan ilmu. Seseorang yang tak pandai, tak punya ilmu, dia tak akan pandai menggunakan keduniaan. Wa man arada al-akhirata fa'alihi bil ilmi. Siapa orang yang nakkan akhirat, nakkan surga, nakkan darjat firdaus, nakkan lepas daripada as-sirat, nakkan timbangan kebaikan lebih banyak berbandingkan, lebih berat berbandingkan kepada amal keburukan, nakkan untuk dapat dilindungi daripada terik panas matahari nanti di akhirat, fa'alaihi bil ilmi. Maka hendaklah dia dengan belajar dengan ilmu. Wa man aradahuma, siapa yang nakkan kedua-duanya, dunia dan akhirat, fa'alaihi bil ilmi, maka dia pun kena belajar ilmu. Maka dengan ilmu seseorang akan mendapatkan dunia, akan juga mendapatkan akhirat. Dengan ilmu seseorang tidak akan diperhamba oleh dunia. Dengan ilmu seseorang tidak akan diperhamba oleh kuasa. Dengan ilmu seseorang tidak menjadi hamba dengan tahta ataupun rakus dan tamak akan hal keduniaan. Tapi dengan ilmu orang akan menggunakan harta dan juga kekuasaannya. Barulah orang yang akan terbimbing kepada jalan yang benar. Demikian berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Bal fakhru illa li ahli al-ilmi annahum 'ala al-huda liman istahda adillahu." Tidak ada satu kebanggaan, kemegahan, kemewahan kecuali kepada orang yang berilmu. Sebab apa? Karena mereka akan menjadi sebab hidayah kepada orang. Orang yang jahil bila mana ikut dengan orang berilmu akan terpandu kepada jalan yang benar. Tapi orang yang jahil ikut orang yang jahil, macam orang buta memandu orang buta. Tak bagaimana? Yang memandu tak tahu bagaimana, yang dipandu pun tak tahu bagaimana. Tapi orang berilmu dia terbuka matanya. Yang buta di belakang ini akan ikut, tak akan tergelincir. Oleh sebab itu kalau kita nampak orang buta, kemudian kita nak pandu umpamanya, atau orang yang dhaifun nazar, pandangannya itu agak rabun, sisi tak jelas, apa kita buat? Kita pegang tangannya, kita pandu, kita tuntun, nak menyeberang jalan, selamat jalan, tak ada kereta yang boleh mengenai kepada orang itu. Bila mana nak masuk masjid tak gelincir, awas ada tangga di hadapan, 1, 2, 3, dibagi tahu. Pasal apa? Yang membimbing nampak, yang memandu nampak. Tapi kalau yang memandu tak nampak, mungkin yang dipandu belum lagi jatuh, yang memandu jatuh dulu. Pasal apa? Orang buta memimpin, memandu orang buta. Liman istahda adillahu. Barang siapa yang mencari hidayah kepada orang berilmu, pasti dia akan mendapatkan ilmu tersebut. Oleh karena yang demikian, Allah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewariskan kepada umatnya apa yang diminta oleh Rasulullah kepada Allah. Nabi minta ilmu, Allah bagi ilmu, ilmu itu yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni tarikum fikum astaqalain. Saya tinggalkan kepada kamu 2 perkara
atau nahnu ma'asyiral anbiya la nuwarrithu dinaran wa la dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham, termasuk Nabi Sulaiman, termasuk Nabi Daud yang terkenal dengan kerajaan, yang terkenal dengan kekayaan. Nabi Sulaiman itu bangun istananya daripada zamrud, daripada intan permata istananya. Dia dapat menguasai angin untuk terbang daripada satu tempat ke tempat yang lain, tak payah kapal terbang, tak payah oksigen, tak payah apa. Dia dapat menguasai jin, dia dapat menguasai syaitan, disuruh masuk itu apa nama dalam laut, cari kekayaan dalam laut, intan permata untuk bikin masjid, bikin istana, bikin apa. Dengan apa Nabi Sulaiman dapat memimpin semua itu? Ilmu. Itu sedang dicari sekarang oleh golongan Yahudi, nak cari ilmunya Nabi Sulaiman, nak menguasai termasuk jin dan juga syaitan. Ilmu yang menyebabkan seseorang itu akan dapat memandu kemana akan pergunakan ilmu tersebut. Tapi bila mana Nabi Sulaiman atau Nabi Daud meninggal dunia, wa waritha Sulaimanu Daud, dan Nabi Sulaiman mewariskan daripada Nabi Daud. Wariskan apa? Harta, tahta, kenabian dan ilmu itu yang diwarisi daripada Nabi Daud, yang juga Nabi dan Rasul, diwarisi ilmu dan kenabiannya oleh Nabi Sulaiman. Nahnu ma'asyiral anbiya, kami para nabi ini tidak mewarisi dinar ataupun dirham, tapi yang kami wariskan adalah ilmu. Barang siapa yang mengambil warisan ini, mereka akan mengambil bahagian yang terbaik daripada warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh karena demikian, baginda ketika meninggal dunia, beliau bersabda, inni tarikum fikum at-taqalain, saya tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Apa yang pertama? Kitabullah, Al-Quranul Karim, hablum mamdud, yang merupakan tali yang menyambung sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah wa itrati ahlu baiti, atau dalam riwayat yang lain wa sunnati, yakni sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau ini adalah merupakan warisan Rasulullah, yaitu ilmu, maka sebaik-baik yang menjadi pewaris adalah orang yang menjadi pewaris kepada Rasulullah. Oleh karena orang yang mewarisi harta, harta boleh hilang dan habis. Orang yang mewarisi tahta akan hilang tahta itu dengan hilangnya orang itu juga. Tapi orang yang mewarisi ilmu, dia akan berkekalan. Di dalam beberapa kisah yang disebutkan berkenaan dengan orang yang mencari ilmu, yang merupakan imam kepada kita juga, orang yang besar, mempunyai orang tua yang cukup luar biasa. Yang pertama adalah Al-Imam Syafi'i, yang kedua adalah Al-Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang ketiga adalah Al-Imam Al-Ghazali. Ini tiga orang besar mempunyai orang tua yang luar biasa, mempunyai ibu yang luar biasa, yang mendidik kepada anaknya bukan hanya untuk membesarkan. Oleh karena mendidik anak dengan membesarkan itu dikongsi bersama dengan makhluk-makhluk yang lain. Makhluk yang lain pun, masyarakat termasuk al-hayawan pun juga akan mendidik anaknya sampai dah cukup dewasa, dah boleh terbang, maka akan dilepaskan. Burung, kalau anaknya sudah boleh terbang, maka dilepaskan, dia cari sendiri. Itu harimau, anaknya kalau sudah mula boleh cari mangsa sendiri, dilepaskan juga. Mendidik anak dengan membesarkan adalah perkara yang dikongsi sama oleh makhluk. Oleh karena Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan kepada seluruh makhluk kasih sayang untuk dapat mendidik kepada anaknya. Tapi yang diistimewakan kepada manusia di dalam mendidik anak adalah mendidik minda, mendidik hati, mendidik jiwa untuk berpikiran seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam Syafi'i lahir di Gaza. Tahu Gaza? Dekat Palestina sana. Ayahnya adalah berasal daripada Quraisy, daripada Makkah. Maka ayahnya ketika meninggal dunia dibawa oleh ibunya ke Makkah. Daripada Gaza berhijrah pergi ke Makkah. Untuk apa pergi hijrah ke Makkah? Adakah untuk umrah? Adakah untuk haji? Itu adalah perkara satu kewajiban bagi setiap individu yang kalau tidak berhijrah pun ke sana tetap masih boleh haji atau boleh umrah dengan datang dan balik ke kampungnya. Tapi dulu di Mekah pada waktu itu ibunya susah payah berjalan kaki ataupun naik transport daripada Gaza sana pergi ke Mekah untuk apa? Disebabkan di Mekah itu adalah ramai guru-guru yang mengajarkan ilmu warisan Nabi Muhammad SAW. Di Madinah ada seorang bernama Malik ibn Anas, imam dari hijrah yang cukup luar biasa keilmuannya. Ibunya bawa anaknya dari Gaza berhijrah menuju ke Mekah agar supaya anaknya terdidik mindan, terdidik hati dan jiwanya, maka berhijrah ke Mekah dan belajar di sana. Dalam usia 7 tahun sudah menghafal Al-Quranul Karim. Ibu macam mana agaknya kita boleh bayangkan yang mendidik anak dalam usia 7 tahun boleh menghafal kepada Al-Quranul Karim. Pada waktu itu ibunya tidak mendidik anaknya untuk lalai banyak main. Yang di zaman kita sekarang anak adalah lebih pandai daripada bapak dan emak di dalam menggunakan iPad ataupun iPhone ataupun handphone ataupun komputer ataupun apa saja di zaman kita sekarang ini. Waktu itu tak ada masa bagi mereka. Bagi Imam Syafi'i di masa kecilnya bila mana diajak untuk bermain dikatakan saya hidup bukan untuk bermain, tapi ada tujuan, ada matlamat, ada maksud di dalam hidup ini yang ditanamkan oleh ibunya untuk apa kita hidup. Demikian dengan menghabiskan masa kanak-kanaknya juga untuk belajar dan datang menghafal Al-Quranul Karim. Walaupun dalam keadaan yang begitu miskin, ibunya tak punya apa-apa. Bahkan beliau sempat tidak diizinkan oleh guru yang mengajar Al-Quranul Karim untuk datang ke kelas disebabkan tak bayar. Sehingga apa dilakukan? Dia duduk ke belakang tingkap rumah guru yang mengajar itu, mendengarkan apa yang diajar oleh gurunya di dalam rumahnya. Sebab sekarang nak masuk karena tak mampu nak bayar, dia duduk ke luar. Imam Syafi'i dengarkan apa guru cakap. Dan selesai mengajar tadi, tahu apa yang berlaku? Imam Syafi'i yang duduk kat luar pagar lagi lebih cepat tangkap berbandingkan yang hadir di dalam. Sebab apa? Semangatnya kepada ilmu itu luar biasa. Hausnya kepada ilmu itu adalah tinggi. Azam untuk mencari ilmu itu adalah mulia. Dengan demikian dia dapat apa yang dicari, dia lebih menangkap dan lebih banyak paham berbandingkan orang yang berada di dalam, sebab adanya kesungguhan di dalam mencari ilmu. Akhirnya itu gurunya ketika setiap kali dia mengetahui dipanggil Imam Syafi'i untuk menggantikan gurunya mengajarkan kepada anak-anak yang kalau gurunya ada hal Imam Syafi'i yang menggantikan, sampai pada akhirnya berhijrah menuju ke Madinah untuk belajar kepada Imam Malik alaihi ridwanullah yang pada usia 15 tahun diizinkan oleh Imam Malik untuk menggantikan kursi Imam Malik di dalam mengajarkan kitab Al-Muwatta. Cukup memeranjatkan dalam usia 15 tahun seperti Imam Syafi'i dapat satu kedudukan yang begitu luar biasa dan diizinkan oleh Imam Malik untuk mengajarkan dan menggantikan beliau di dalam mengajarkan ilmu syariah yang mana itu adalah merupakan ilmu warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, menyebutkan tentang beberapa perkara yang menyentuh kepada adab orang mencari ilmu, dan itu perlu kepada anda semua wahai tullabul ilm. Dia berkata, isbir ala murril jafa min muallimin, sabarlah
kamu bila mana kamu mendapati perkara-perkara yang berat kamu hadapi ketika kamu belajar dan kamu hadapi permasalahan daripada tempat belajar atau guru yang mengajar, disuruh sabar. Jangan bila mana ada masalah di sekolah atau di madrasah, telefon kepada mak bapak nak balik tak nak sekolah. Sebab kepada kegagalan yang anda akan hadapi bila mana anda tidak mahu bersabar dalam mencari ilmu. Wa man lam yadhuq dhulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayatihi. Siapa orang yang tak mahu dia menanggung dhulla ta'allumin, susahnya mencari ilmu, tak nak susah cari ilmu, nak apa nama pejam mata buka mata jadi orang alim. Boleh macam itu? Kalau orang pejam mata buka mata bermimpi jadi orang alim terus esok jadi orang alim, maka yang layak untuk dapat itu adalah Rasulullah SAW. Al-Imam Syafi'i tak perlu berhijrah daripada Gaza pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, terus pergi ke Irak untuk belajar mencari ilmu. Kalau ilmu boleh didapat dengan sekelip mata, tapi kita mesti bersabar, mesti mengorbankan, mesti banyak untuk berusaha. Barang siapa yang tidak mahu bersabar, kata Imam Syafi'i, ini yang berkata orang yang sudah sukses mencari ilmu. Dia beritahu pengalamannya, wa man lam yadhuq dhulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayati. Orang yang tak mau sabar untuk susah dalam mencari ilmu, maka dia akan terbawa kepada kejahilan sepanjang dia zaman. Karena ilmu tak boleh didapat dengan selesa. Ilmu mesti didapat dengan susah payah, dengan mengorbankan waktu untuk belajar, mengorbankan masa rehat untuk dikurangkan tidur untuk belajar, untuk mengkaji, untuk membaca, untuk menghafal, untuk berkomunikasi. Mesti itu ada. Wa man fatahu ta'lima waqta syababihi fakabbir 'alaihi arba'an liwafatihi. Siapa orang yang masa mudanya itu terlepas peluang mencari ilmu, maka hendaklah diucapkan 4 kali takbir kepada orang itu, karena sesungguhnya orang itu sudah wafat. Fakabbir 'alaihi arba'an liwafatihi. Orang yang masa mudanya tak cari ilmu, kata Imam Syafi'i, ucapkan 4 kali takbir. Kita kalau sholat hari raya Idul Fitri itu 7 pertama, 5 kedua. Hanya ada 4 kali, satu sholat saja yang 4 kali takbir. Sholat apa? Jenazah. Orang yang masa mudanya tak digunakan mencari ilmu sama dengan orang yang wafat. Wafat bukan ruhnya, bukan nyawanya, mindanya wafat. Hatinya wafat, jiwanya tak berisi, kosong. Sebab apa? Tak diisi dengan ilmu. Ayatul fata wallahi bil ilmi wa tuqa idza lam yakuna la'tibara lidayah. Kehidupan seorang pemuda itu adalah dengan apa? Dengan ilmu, dan juga apa? Dengan ketakwaan. Tak ada 2 perkara ini. Ilmu tak ada, takwa tak ada, la'tibara lidayah. Orang itu tak mempunyai nilai, tak punya marwah, tak punya harga diri kalau tidak mempunyai ilmu dan juga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, kita dapat memahami beberapa pengajaran. Yang pertama adalah seseorang yang mesti bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu. Yang kedua, seseorang mesti berkorban untuk mencari ilmu. Yang ketiga, seorang mesti bersabar untuk mencari ilmu. Yang keempat adalah mesti bertahammul, menanggung perkara yang susah dalam mencari ilmu, dan jadikan kehidupan Anda di masa muda, di masa kecil ini peluang untuk menjadi orang yang bernilai di sisi Allah dengan ilmu. Akhi, kata Imam Syafi'i, nasihatnya mengatakan, lan tanalul ilma illa bisiddatin. Kamu tak akan dapatkan ilmu kecuali dengan 6 perkara. Nah, dapatkan ilmu 6 karakteristik. Zakar, kecerdasan, wa hirsun, semangat, wa ijtihadun, rajin, wa bulghatun, duit, wa irsyadu ustadin, petunjuk daripada guru, yaitu isnad,
wa tuli zaman, dan masa yang panjang, baru boleh dapat ilmu. Zakaun, cerdasan. Hirsun, semangat. Wajtihadun, rajin. Semangat tanpa rajin tak bermanfaat. Mesti ada dua-dua, semangat dan juga rajin. Rajin tanpa semangat tak bermakna. Mesti dua-dua, rajin dan juga semangat. Atau semangat kalau kemudian rajin. Wabul ghadab, harta untuk beli pen, beli buku, beli kitab dan sebagainya. Untuk rusum, bayar sekolah, umpamanya mesti ada. Kemudian warisal ustaz, bimbingan daripada guru. Jangan mengharap kita dapat ilmu itu daripada kitab atau daripada syekh, daripada guru yang tak punya sanad. Irsyad ustaz, petunjuk daripada guru, petunjuk daripada guru yang bersanad. Kalau kita ada guru tak bersanad, maka tidak akan mendapatkan ilmu. Zaman kita sekarang ini ramai orang berguru tanpa sanad. Oleh sebab itu orang tak datang pergi madrasah. Bahkan guru yang dicari zaman kita sekarang boleh didapat di rumah. Apa itu gurunya? Gurunya apa? TV. Syekh buku. Zaman kita sekarang orang tak perlu cari pergi madrasah, pergi masjid, pergi surau untuk dengarkan orang bagi ceramah. Dan justru lebih parah daripada itu, beranggapan ilmu yang didapat daripada Google, daripada internet itu yang adalah yang memang betul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajarkan 23 tahun oleh Jibril. Turun sekali, turun bagi ayat, bagi taklimat, bagi penjelasan kepada Rasulullah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak jadikan semua ilmu yang sudah package macam tu letakkan bagi ilmu Rasulullah tahu semua? Kenapa perlu 23 tahun untuk diajarkan atau Jibril turun? Sebab untuk melatih diri belajar kepada Allah melalui Jibril, itu syekhnya, gurunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang utama adalah yang menciptakan dan menurunkan ilmu, yaitu Allah melalui Jibril. Bukankah Allah berfirman wa 'allamaka ma lam takun ta'lam? Allah mengajarkan kepada kamu ilmu yang kamu tak tahu. Artinya gurunya Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa alaihi salam dalam surat Al-Kahfi. Yang agak panas sedikit ya. Dalam surat Al-Kahfi Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang kisah Nabi Musa dengan Khidir yang kita banyak dengar kisah itu. Sebabnya apa? Ilmu. Nabi Musa berkhutbah, kemudian dalam khutbahnya itu ditanya oleh salah seorang Bani Israel, ya Karim Allah, wahai Rasulullah, wahai orang diajak berbicara oleh Allah, adakah orang yang lebih alim? Siapakah orang yang lebih alim di atas muka bumi ini? Adakah